6 de tini haikeno sung busang phasing agulaina homne no sini nogo nogo thangine buba garan kokno sang awai khai tongo sini Tirpa mothani busangni assembly o sungjas ke pun keplayang na nangnai obviously oro sung tini sini Tirpa hani belai khano acting kereng Manoj ni nogo phai sopaijak bono mankha tei bobo assurance ka assure khai ke je bobo sini logi tongo obviously so bobo already ya prisajak haibono bono boge khona bla ni bono sung bono naina ni binno sopai mani bono mankha belai khano khatong thoka tei oro sini district ni president borong gonang omit tongo district ni sini KCR borong gonang budrai tongo tebo sini yang journal ni member of tongbayo party ni joto executive phai sobujak yang Manoj ni bini nok ni nukung ni borok tini jotono borono malaika borok tini jotono kha thangsajak besang salo sung jotono thangsa tam hin mun obviously always thangsan아요 thangsa support khai jotono haise phainai busango jeska bono phaile sanang nai haise hambai belai hambai